Ito kani to mani tiko ni kena ngaravi to ngai tavi ena singa ni ko ai no ngu turanga ovu o richo vale mbani mbite to indo na kena ena mataka vina kena ndai rodi tale manda na irimbuli ni utongo na kaborango sambalala ni vangana nano ena railisu kina mbudha ni nduru masima au mateda na kena irengo au tilomo sombo kina ndrunga ni lomango tawadengo ni sui maina suingo kanya udundina mai serengo na uto ni lala kayongo sarui mositi evesinga ni kera ubikodi na ndomo rui vaka suina gai tako sona vere me vagandiloya anongundina mbuloviti ongo saka na dhao ni lewa kawika rui womba le nongo rokoviandi keira na wikana kinona ilango me ilai laurai na enando na kamunanga au waga sukai mai ena senga kaunganga sedava ni tu leita ni ndomdongo era matamboko kaledava sala ingode nongo inaki ni ndambula vagavanua kautunda itaki veira saka na kena matua era ledava ni ndomdongo erui kaukawa ni solisele vuni ni solisele solisele vuni voli veia onongo le wambua e babadi nan ronro langi matalia ka ndakila gemani lewai mai meu kali ditani mai wa ni akau ve tabalena ka rokoro watanga mosi ngai mirikia una kena uda mbata ena taunda koni bagawati o dingo manona bosa meu kaukau katunde ni kengundomoni ekinoda ni savia lambati keirao na lewa ya la merabosota kina muka watangani koa le nungu molimbota anduru masi maina nona veiva ndetaki ni natatimbi elingangu nona parisi ni ekavi ni matalia ni seni kavika e mateda ondaulamani meu tekiva na seni mbua inongu wundi kasiraki Lewambua nongubono ni ndomdongo motungana niko matani wai tobuloni enambudha ni karamada ndomdongo ena karoni ya dhova ni sena mbala kamena vua vakabundi tu na kena vei mataka na ilalakai tambe woli tu ena nongu nenuma na koron dinamati uloni vanua sudu mai ulona koro turanga makawa na idhabuti au laidhuwa kena mangiti embutandamo ndau matedi na ura. Nangudi ni batu kilai wali tu karongo ni ndarui ka watanga kakawe ya wakoko. Na wuni kao sevingi nreu lo wuni kodo ndau langati wali enawaya nongu siti ni dolo. Tarambea wana kena ndomoni nondarundui parataisi. Kena kau salu elembuluti yau ni tikiwe. Ndomongo roleo mbua e waka rukunivi mongai dingoma nongu wono keu lumuta na moivi. Na ruana mbaki ni vei musuki en laki tara nao ka dhambori ki ulunda ninda kuwanga ni soso. Laki vuru memea na uto ni sarsara ikanielo ia vei au le nongu leombua o koko tuno. Nranda sombo na waini mboka ka ndolo na reo riva. Waka tasu soko ni ndomongo enda ndaumuri singa. Ona koro levu meu dengo ni merasaka ni uchaiva kina ikarua ni koro ni omuria na waindina. Kerasaka meu dhava sana mbola lesu na moa. Au waka itiko yani ena sana levu ndua. Ni waka yala nonda tiko keulewa meakua. Menomu ni yani na salu kawika keina moa. Ave kemni na wakanda rindo wode tiko maina singa vina kenindai tingo mirona nondaru serikali na makim ena kena ya wasartalanga ena VTFM ena mataka vina kaniko wala na serikali email tag mai via maria@vtfm.com.fj dona kai sotavi lako dhurumi balolo ni waka nanano wala mbita waka serikali gai email tag mai via ka rauni na ruwadi tiko no musalni ka kamura kena VTFM geda namaka ve mama ni diwa moniti kina waka romboka ndau nama kituka kena na nondaru yawa ni serikali ena vei singa kia saram. Wanu ni vina kalevu kutalanga ni ngolidava na vei sureti sema tiku ngamai.